Kei kahung din le nahet cheh ta diu katahsan in. Tujan in jong highlight neo khat kahin bol in ahile, lungtheh ho chu mumo hel in hin dong uvin. Khatcha kaseipeh lou ahi. Aman atam in, Pathen in eingailu uvin, ihung vil kit na dingin itao tao uvin. Ken jong phat asot thim phat in kalungthim anom poi. Imu jong kimu thei ji lou, ilunga hi iti hitam ti chu kigel ji ahin. Janlhah pung 4 chun Gabriel Vantil vilna aumin. Chua chun nidang banga kipana thupha, kangailutna thupha ati louvin janlhah hin kathupi ahilouleh kangailutna ochang don louva ahilou le, natahsa lunggel u asang tan. Ipi ham Pathen lungthim natna. Alungthim natna thu chu aumin ahile, lungthim nommo tan keiho jong kaum uvin. Kachate kangailutna, kakouna, kaseipi, kahilna, kachaten adon poi, nu le pan chaten thu aman lou din akilunghang ji ahi. Hiche banga chu natahsa lunggel u asang tan, hijeh chun na Pathen un kangailutna ni nga ni le kahung vil diu nahi atin. April 9, Wednesday ni, nilhah lang pung 3 le. Tunia pat a ni nga ni ti chu Wednesday hung hinam mo? Thangneo. Hung hi ding ahin, tunia sim pat ding, janlhah hung vil un, jinga pat a ni nga ni ati ahin na. Hiche chu tarik 9 nilhah lang pung 3 le Pathen in ihung vil diu ahin. Ilungthim chen taona toh thon kigon hung utin. Pakai lunglhaina, Pakai lunglam nam mite ihiuva. Ingaichat idei u le ama lungdei bang ilhun thei chehna diu inam u. Pakai ngailutna ihet cheh theina dingin tao hitin. Ahetchil nom, amuchil nom, doh nom nei, asuchit nom, aphoh nom, asuthip nom, ahilouleh ahetbe nom, itobang lunggel nom inam pumpi uvin, koi hijongle ahung thei in, ahung lut thei in, ave thei in, angai thei in, aphochen thei in, akhoilo thei e ti chu Pakai mina ikitepnau hihen lang.